Selam arkadaşlar, ben Kenan. Bu videoda şu an kullandığım ses efektini nasıl yaptığımı göstereceğim. Çünkü bir takipçim sormuş. Hatta o takipçimin yorumu şuraya bir yere gelsin. Evet, yorum bu. Neyse, ilk önce CapCut'a girmemiz lazım. Evet arkadaşlar, CapCut'a geldik. Ben zaten videolarımı da CapCut'tan editliyorum. Neyse, şimdi buradan yeni projeyi seçiyoruz. Şimdi buradan ses kaydetmek istediğiniz videoyu seçiyorsunuz. Ben bunu seçtim. Eski videolarımdan bir kesit herhalde. Şu sondaki şeyi bir silelim. Evet. Şimdi buradan ses yazan yere tıklıyoruz. Ben zaten gösterdim orayı. Şimdi buradan da kayıt kısmını seçiyoruz. Evet. Şimdi üstüne basılı tutarak şu ortadaki mavi tuşun sesimizi kaydediyoruz. Ben şimdi sesimi kaydedip geleyim. Evet, kaydettim. Şimdi buradan üstüne tıklayıp kaydettiğimiz sesin ses düzeyine tıklıyoruz. Ve buradan ses düzeyini 1000'e açıyoruz. Sonra ses efektlerini seçiyoruz. Buradan da ses karakterleri kısmını seçiyoruz. Evet. Şimdi alta inelim. Evet, burada Trickster var. Onun üstüne tıklayalım. Ayarlıyor. Selam arkadaşlar. Ben Kenan. Selam. Selam arkadaşlar. Ben Kenan. Evet arkadaşlar, oldu gördüğünüz gibi. Neyse arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın ha. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.